Höndla. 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 Tvöfalt. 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 Traust. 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 Fullkomin. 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 Innihalda. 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 Áhugavert. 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 Tónalegur. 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 Endurheimta. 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 Gott. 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 Hávar. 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 Höndla. Höndla. Tvöfalt. Tvöfalt. Traust. Traust. Fullkomin. Fullkomin. Innihalda. Innihalda. Áhugavert. Áhugavert. Dónalegur. Dónalegur. Endurheimta. Endurheimta. Gott. Gott. Hávar. Hávar. Nokkrir. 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 Bílskúr. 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 Reiðufé. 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 Tannpína. Tannpína. Tannpína.
Campina. Paz. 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 Zóttahús. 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 Kjósa. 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 Sölu. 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 Lína. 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 Kínverska. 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 Nokkrir. Nokkrir. Bílskúr. Bílskúr. Reiðufé. Reiðufé. Tannpína. Tannpína. Bað. Bað. Þvottahús. Þvottahús. Kjósa. Kjósa. Sölu. Sölu. Lína. Lína. Kínverska. Kínverska. Hvað? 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 Líka. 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 Kasta. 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 Öld. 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 Hunsa. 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 Frumskógur. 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 Dýrmætur. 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 Fjórða. Fjórða.
Fjórða. Fjórða. Mæla. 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 Velja. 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 Hvað? Hvað? Líka. Líka. Kasta. Kasta. Öld. Öld. Hunsa. Hunsa. Frumskógur. Frumskógur. Dýrmætur. Dýrmætur. Fjórða. Fjórða. Mæla. Mæla. Velja. Velja. Háskóli. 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 Mars. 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 Foreldrar. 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 Greiða. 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 Vinkjarnlegur. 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 Skipstjóri. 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 Uppskeru. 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 Gönguferðir. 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 Ósk. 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 Kóróna. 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 Háskóli. Háskóli. Mars. Mars. Foreldrar.
Foreldrar. Greiða. Greiða. Vinkjarnlegur. Vinkjarnlegur. Skipstjóri. Skipstjóri. Uppskeru. Uppskeru. Gönguferðir. Gönguferðir. Ósk. Ósk. Kóróna. Kóróna. Galla. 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 Tjá. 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 Tjörn. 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 Gott. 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 Gæti. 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 Einkaaðila. Hringur. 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 Sitja. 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 Mau. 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 Pita. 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 Katla. Katla. Ciao. Ciao. Tjörn. Tjörn. Gott. Gott. Gæti. Gæti. Einkaaðila. Einkaaðila. Hringur. Hringur. Sitja. Sitja. Má. Má. Bíta. Bíta.
Fingur. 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 Meðal. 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 Nó. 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 Vegna þess að. Vegna þess að. Vegna þess að. Vegna þess að. Flýttu þér. Flýttu þér. Flýttu þér. Flýttu þér. Vinna. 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 Orsök. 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 Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Sleppa. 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 Skref. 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 Fingur. Fingur. Meðal. Meðal. Nó. Nó. Vegna þess að. Vegna þess að. Flýttu þér. Flýttu þér. Vinna. Vinna. Orsök. Orsök. Fara framhjá. Fara framhjá. Sleppa. Sleppa. Skref. Skref. Takmörk. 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 Virðast. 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 Móta. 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 Munur. Munur. Munur.
Munur. Hækkaði. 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 Í uppnámi. Í uppnámi. Í uppnámi. Í uppnámi. Láta. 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 Manneskja. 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 Halda. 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 Aldrei. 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 Takmörk. Takmörk. Virðast. Virðast. Móta. Móta. Munur. Munur. Hækkaði. Hækkaði. Í uppnámi. Í uppnámi. Láta. Láta. Manneskja. Manneskja. Halda. Halda. Aldrei. Aldrei. Verður. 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 Lif. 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 Reglíf. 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 Setning. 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 Verkfall. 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 Skríða. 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 Viðgerð. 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 Magaverkur. Magaverkur.
Magaverkur. Magaverkur. Sixalkalina. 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 Friður. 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 Verður. Verður. Lif. Lif. Reglíf. Reglíf. Setning. Setning. Verkfall. Verkfall. Skríða. Skríða. Viðgerð. Viðgerð. Magaverkur. Magaverkur. Sixalkalína. Sixalkalína. Friður. Friður. Jarðvegur. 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 Markaður. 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 Franska. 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 Borð. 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 Þreyttur. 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 Blóð. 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 Hált. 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 Einhver. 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 Úti. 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 Fylgja. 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 Jarðvegur. Jarðvegur. Markaður. Markaður. Franska.
Franska. Borð. Borð. Þreyttur. Þreyttur. Blóð. Blóð. Hált. Hált. Einhver. Einhver. Úti. Úti. Fylgja. Fylgja. Lesa. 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 Krakki. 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 Finna. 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 Stærð. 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 Lána. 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 Opinber. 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 Hugsa. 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 Súr. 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 Blása. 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 Lesa. Lesa. Krakki. Krakki. Finna. Finna. Stærð. Stærð. Lána. Lána. Sapp. Sapp. Opinber. Opinber. Hugsa. Hugsa. Súr. Súr. Blása. Blása.
Afrita. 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 Matvöruverslun. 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 Varlega. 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 Nerra. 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 Erfitt. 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 Einu sinni. Einu sinni. Einu sinni. Einu sinni. Búa til. Búa til. Búa til. Búa til. Skáp. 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 Afrita. Afrita. Matvöruverslun. Matvöruverslun. Varlega. Varlega. Hnerra. Hnerra. Erfitt. Erfitt. Einu sinni. Einu sinni. Búa til. Búa til. Skáp. Skáp. Alveg. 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 Peninga. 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 Uppáhalds. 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 Terra. Terra. Terra.
Þeirra. Blokk. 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 Kveikja á. Kveikja á. Kveikja á. Kveikja á. Hvers vegna? Hvers vegna? Hvers vegna? Hvers vegna? Æfa sig. Æfa sig. Æfa sig. Æfa sig. Reiður. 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 Sandur. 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 Alveg. Alveg. Peninga. Peninga. Uppáhalds. Uppáhalds. Þeirra. Þeirra. Blokk. Blokk. Kveikja á. Kveikja á. Hvers vegna? Hvers vegna? Æfa sig. Æfa sig. Reiður. Reiður. Sandur. Sandur. Heyra. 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 En. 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 Jafnvel. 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 Útsýni. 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 Skipta. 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 Krukku. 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 Frí. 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 Stykki. Stykki.
Stykki. Stykki. Orðabók. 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 Alltaf. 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 Heyra. Heyra. En. En. Jafnvel. Jafnvel. Útsýni. Útsýni. Skipta. Skipta. Krukku. Krukku. Frí. Frí. Stykki. Stykki. Orðabók. Orðabók. Alltaf. Alltaf. Könguló. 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 Sætur. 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 Fela. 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 Myrkur. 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 Aftur. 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 Happen. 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 Taka. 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 Kæru. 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 Hljóður. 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 Nefna. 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 Könguló. Könguló. Sætur. Sætur. Fela.
Fella. Myrkur. Myrkur. Aftur. Aftur. Heppin. Heppin. Taka. Taka. Kæru. Kæru. Hljóður. Hljóður. Nefna. Nefna. Inni. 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 Fyrst. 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 Nagli. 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 Leikhús. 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 Taka eftir. Taka eftir. Taka eftir. Taka eftir. Sirkus. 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 Pósthús. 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 Markmið. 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 Vandræðalegur. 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 Tegund. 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 Inni. Inni. Fyrst. Fyrst. Nagli. Nagli. Leikhús. Leikhús. Taka eftir. Taka eftir. Sirkus. Sirkus. Pósthús. Pósthús. Markmið. Markmið. Vandræðalegur. Vandræðalegur. Tegund. Tegund.
Eiga. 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 Engill. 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 Segull. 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 Súkkulaði. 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 Gróft. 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 Ræðu. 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 Rólegur. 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 Ferðast. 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 Ellefta. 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 Eiga. Eiga. Engill. Engill. Segull. Segull. Súkkulaði. Súkkulaði. Gróft. Gróft. Ræðu. Ræðu. Rólegur. Rólegur. Ferðast. Ferðast. Ellefta. Ellefta. Deila. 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 Gleyma. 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 Slæmt. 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 Ríkur. Ríkur. Ríkur.
Ríkur. Herra. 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 Inngangur. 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 Nemandi. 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 Notaft. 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 Kina. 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 Ekkert. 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 Deila. Deila. Gleyma. Gleyma. Slæmt. Slæmt. Ríkur. Ríkur. Herra. Herra. Inngangur. Inngangur. Nemandi. Nemandi. Nothæft. Nothæft. Kynna. Kynna. Ekkert. Ekkert. Skína. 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 Útskýra. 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 Risaðla. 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 Poca. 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 Andstæða. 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 Rúm. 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 Breiða út. Breiða út. Breiða út. Breiða út. Hver. Hver.
Hver. Hver. Undra. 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 Sveifla. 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 Skína. Skína. Útskýra. Útskýra. Risaeðla. Risaeðla. Póka. Póka. Andstæða. Andstæða. Rúm. Rúm. Breiða út. Breiða út. Hver. Hver. Undra. Undra. Sveifla. Sveifla. Byggja. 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 Vandræði. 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 Sópa. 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 Flýja. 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 Hillu. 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 Þjóna. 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 Röð. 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 Snjallt. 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 Bitur. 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 Útskrifast. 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 Byggja. Byggja. Vandræði. Vandræði. Sópa.
Sópa. Flýja. Flýja. Hillu. Hillu. Þjóna. Þjóna. Röð. Röð. Snjallt. Snjallt. Bitur. Bitur. Útskrifast. Útskrifast. Hvar. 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 Neita. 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 Úlfur. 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 Örlítið. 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 Þungur. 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 Halda áfram. Halda áfram. Halda áfram. Halda áfram. Met. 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 Trupla. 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 Festa. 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 Vista. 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 Hvar. Hvar. Neita. Neita. Úlfur. Úlfur. Örlítið. Örlítið. Þungur. Þungur. Halda áfram. Halda áfram. Met. Met. Trupla. Trupla. Festa. Festa. Vista. Vista.
Við hliðin á. Við hliðin á. Við hliðin á. Við hliðin á. Strönd. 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 Bíómynd. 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 Sova. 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 Gjöf. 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 Ungur. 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 Frægur. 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 Gefa. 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 Veltu. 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 Feimin. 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 Við hliðin á. Við hliðin á. Strönd. Strönd. Bíómynd. Bíómynd. Sofa. Sofa. Gjöf. Gjöf. Ungur. Ungur. Frægur. Frægur. Gefa. Gefa. Veltu. Veltu. Feimin. Feimin. Leiva. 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 Venjulega. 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 Fylla. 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 Olja. Olja. Olja.
Olja. Sjúkrabíll. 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 Tungu. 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 Starf. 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 Hata. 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 Giftast. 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 Öðlast. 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 Leyfa. Leyfa. Venjulega. Venjulega. Fylla. Fylla. Olja. Olja. Sjúkrabíll. Sjúkrabíll. Tungu. Tungu. Starf. Starf. Hata. Hata. Giftast. Giftast. Öðlast. Öðlast. Teikna. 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 Heimurinn. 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 Koma með. Koma með. Koma með. Koma með. Oft. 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 Vísindi. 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 Heimskur. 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 Stutt. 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 Fá. Fá.
fá fá sársauki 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 hátt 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 teikna teikna heimurinn heimurinn koma með koma með oft oft vísindi vísindi heimskur heimskur stutt stutt fá fá sársauki sársauki hátt hátt hamar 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 klifra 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 neitt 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 Búast. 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 Almennt. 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 Annar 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 bráð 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 Slétt. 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 Miðja. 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 Fyrirtæki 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 hamar hamar klifra klifra neitt
Neitt. Búast. Búast. Almennt. Almennt. Annar. Annar. Bráð. Bráð. Slétt. Slétt. Miðja. Miðja. Fyrirtæki. Fyrirtæki. Eyja. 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 Sammála. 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 Sulta. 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 Klárt. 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 Ungfrú. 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 Viss. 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 Ódýr. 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 Svo. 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 Par. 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 Snyrtilegur. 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 Eyja. Eyja. Sammála. Sammála. Sulta. Sulta. Klárt. Klárt. Ungfrú. Ungfrú. Viss. Viss. Ódýr. Ódýr. Svo. Svo. Par. Par. Snyrtilegur. Snyrtilegur.
Schapna. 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 Skjóta. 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 Hugur. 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 Augljóslega. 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 Mest. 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 Hæð. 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 Stemma. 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 Passa. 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 Síðan. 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 Vakandi. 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 Safna. Safna. Skjóta. Skjóta. Hugur. Hugur. Augljóslega. Augljóslega. Mest. Mest. Hæð. Hæð. Stemma. Stemma. Passa. Passa. Síðan. Síðan. Vakandi. Vakandi. Þótt. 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 Standa. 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 Ferð. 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 Bekknum. Bekknum. Bekknum.
Bekknum. Gras. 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 Kastala. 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 Skák. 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 Mæta. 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 Ýmsar. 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 Ljóð. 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 Þótt. Þótt. Standa. Standa. Ferð. Ferð. Bekknum. Bekknum. Gras. Gras. Kastala. Kastala. Skák. Skák. Mæta. Mæta. Ýmsar. Ýmsar. Ljóð. Ljóð. Dauður. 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 Undirrita. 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 Japanska. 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 Vaxa. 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 Fjórðungur. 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 Rífast. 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 Jól. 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 Latur. Latur.
Latur. Latur. Pítu. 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 Höfuðverkur. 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 Dauður. Dauður. Undirrita. Undirrita. Japanska. Japanska. Vaxa. Vaxa. Fjórðungur. Fjórðungur. Rífast. Rífast. Jól. Jól. Latur. Latur. Pítu. Pítu. Höfuðverkur. Höfuðverkur. Tauga óstyrkur. Tauga óstyrkur. Tauga óstyrkur. Tauga óstyrkur. Sem. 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 Petra. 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 Ummönnun. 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 Rik. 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 Sviði. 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 Vel. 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 Einmana. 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 Himinn. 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 Í kring. Í kring. Í kring. Í kring. Tauga óstyrkur. Tauga óstyrkur. Sem. Sem. Betra.
Betra. Umönnun. Umönnun. Rík. Rík. Sviði. Sviði. Vel. Vel. Einmana. Einmana. Himinn. Himinn. Í kring. Í kring. Fortíð. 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 Neta. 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 Án. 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 Leiðilegur. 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 Verð. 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 Körfubolti. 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 Vatnið. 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 Eyða. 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 Tannkrem. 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 Áttunda. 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 Fortíð. Fortíð. Neta. Neta. Án. Án. Leiðilegur. Leiðilegur. Verð. Verð. Körfubolti. Körfubolti. Vatnið. Vatnið. Eyða. Eyða. Tannkrem. Tannkrem. Áttunda. Áttunda.
Skilja. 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 Baðherbergi. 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 Hefðbundin. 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 Klóra. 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 Bilun. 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 Teiknimynd. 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 Málmur. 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 F F F F Engin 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 Skilja. Skilja. Baðherbergi. Baðherbergi. Hefðbundin. Hefðbundin. Klóra. Klóra. Bilun. Bilun. Berg. Berg. Teiknimynd. Teiknimynd. Málmur. Málmur. F F Engin Engin Þyrla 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 Löngun. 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 Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Ita. Ita. Ita.
Ita. Fljótur. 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 Áætlun. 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 Dagblað. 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 Binda. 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 Kvarta. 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 Þörf. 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 Þyrla. Þyrla. Löngun. Löngun. Annað hvort. Annað hvort. Íta. Íta. Fljótur. Fljótur. Áætlun. Áætlun. Dagblað. Dagblað. Binda. Binda. Kvarta. Kvarta. Þörf. Þörf. Kettlingur. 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 Hrættur. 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 Hvers. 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 Rétt. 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 Hækka. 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 Keppninni. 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 Þakka. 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 Í gegnum. Í gegnum.
Í gegnum. Í gegnum. Bara. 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 Koma inn. Koma inn. Koma inn. Koma inn. Kettlingur. Kettlingur. Hrættur. Hrættur. Hvers. Hvers. Rétt. Rétt. Hækka. Hækka. Keppninni. Keppninni. Þakka. Þakka. Í gegnum. Í gegnum. Bara. Bara. Koma inn. Koma inn. Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Lengra. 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 Haf. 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 Fær. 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 Annar. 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 Brjóta. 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 Kenna. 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 Daglega. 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 Klæðast. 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 Knúsa. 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 Nú þegar. Nú þegar. Lengra. Lengra. Haf.
Haf. Fær. Fær. Annar. Annar. Brjóta. Brjóta. Kenna. Kenna. Daglega. Daglega. Klæðast. Klæðast. Knúsa. Knúsa. Verða. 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 Strax. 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 Biðjast afsökunar. Biðjast afsökunar. Biðjast afsökunar. Biðjast afsökunar. Skiptast á. Skiptast á. Skiptast á. Skiptast á. Ótti. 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 Veit. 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 Einhvers staðar. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Öðruvísi. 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 Þjófur. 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 Fljótlega. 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 Verða. Verða. Strax. Strax. Biðjast afsökunar. Biðjast afsökunar. Skiptast á. Skiptast á. Ótti. Ótti. Veit. Veit. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Öðruvísi. Öðruvísi. Þjófur. Þjófur. Fljótlega. Fljótlega.
Sjönta. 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 Hættulegt. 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 Draga. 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 Ljúffengur. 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 Kartöflu. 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 Hugrekki. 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 Bænum. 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 Vekkur. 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 Sína. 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 Fyrirgefningu. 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 Sjöunda. Sjöunda. Hættulegt. Hættulegt. Draga. Draga. Ljúffengur. Ljúffengur. Kartöflu. Kartöflu. Hugrekki. Hugrekki. Bænum. Bænum. Vekkur. Vekkur. Sína. Sína. Fyrirgefningu. Fyrirgefningu. Hrópa. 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 Við. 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 Læsa. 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 Mun. Mun. Mun.
Mun. Flucht. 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 Fiara. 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 Grínisti. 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 Ruggla saman. Ruggla saman. Ruggla saman. Ruggla saman. Hiti. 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 Fjársjóður. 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 Hrópa. Hrópa. Við. Við. Læsa. Læsa. Mun. Mun. Flucht. Flucht. Fjara. Fjara. Grínisti. Grínisti. Ruggla saman. Ruggla saman. Hiti. Hiti. Fjársjóður. Fjársjóður. Hönnuður. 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 Pakki. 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 Sólríka. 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 Tvisvar. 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 Vasaklútur. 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 Tilheyra. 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 Ámittli. Ámittli.
Ámittli. Ámittli. Fyrirgefa. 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 Á meðan. Á meðan. Á meðan. Á meðan. Höll. Höll. Hönnuður. Hönnuður. Pakki. Pakki. Sólríka. Sólríka. Tvisvar. Tvisvar. Vasaklútur. Vasaklútur. Tilheyra. Tilheyra. Ámittli. Ámittli. Fyrirgefa. Fyrirgefa. Á meðan. Á meðan. Svangur. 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 Sundl. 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 Aðeins. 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 Eitthvað. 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 Tungumál. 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 Tár. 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 Íkorna. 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 Vitlaus. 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 Áhugamál. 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 Vinsamlegast. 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 Svangur. Svangur. Sundl. Sundl. Aðeins.
Aðeins. Eitthvað. Eitthvað. Tungumál. Tungumál. Tár. Tár. Íkorna. Íkorna. Vitlaus. Vitlaus. Áhugamál. Áhugamál. Vinsamlegast. Vinsamlegast. Á bak við. Á bak við. Á bak við. Á bak við. Sjötta. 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 Stöð. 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 Saga. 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 Björt. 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 Framboð. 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 Trúa. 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 Mikið. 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 Erlendum. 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 Á bak við. Á bak við. Sjötta. Sjötta. Stöð. Stöð. Saga. Saga. Björt. Björt. Bekk. Bekk. Framboð. Framboð. Trúa. Trúa. Mikið. Mikið. Erlendum. Erlendum.
Þjóta. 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 Ævintýri. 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 Skál. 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 Flytja. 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 Nema. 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 Meða. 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 Áhorfendur. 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 Allavega. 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 Rúlla. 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 Til hamingju með það. Til hamingju með það. Til hamingju með það. Til hamingju með það. Þjóta. Þjóta. Ævintýri. Ævintýri. Skál. Skál. Flytja. Flytja. Nema. Nema. Meða. Meða. Áhorfendur. Áhorfendur. Allavega. Allavega. Rúlla. Rúlla. Til hamingju með það. Til hamingju með það. Vilt. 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 Bæði. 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 Nágranni. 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 Virðingu. Virðingu. Virðingu.
Virðingu. Þorp. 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 Eldhús. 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 Segja. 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 Efni. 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 Hreyfing. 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 Annað. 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 Vilt. Vilt. Bæði. Bæði. Nágranni. Nágranni. Virðingu. Virðingu. Þorp. Þorp. Eldhús. Eldhús. Segja. Segja. Efni. Efni. Hreyfing. Hreyfing. Annað. Annað. Túnfiskur. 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 Ennþá. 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 Sigla. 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 Kolkrabba. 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 Þægilegt. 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 Lá. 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 Lífið. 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 Telja. Telja.
Telja. Telja. Hér að framan. Hér að framan. Hér að framan. Hér að framan. Verkfræðingur. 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 Túnfiskur. Túnfiskur. Ennþá. Ennþá. Sigla. Sigla. Kolkrabba. Kolkrabba. Þægilegt. Þægilegt. Lá. Lá. Lífið. Lífið. Telja. Telja. Hér að framan. Hér að framan. Verkfræðingur. Verkfræðingur. Fagna. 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 Hlusta. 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 Diskur. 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 Afhýða. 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 Saltur. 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 Undarlegt. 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 Líkamsræktarstöð. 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 Mynd. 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 Vondur. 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 Taka þátt. Taka þátt. Taka þátt. Taka þátt. Fagna. Fagna. Hlusta. Hlusta. Diskur.
Diskur. Afhýða. Afhýða. Saltur. Saltur. Undarlegt. Undarlegt. Líkamsræktarstöð. Líkamsræktarstöð. Mynd. Mynd. Vondur. Vondur. Taka þátt. Taka þátt. Hósti. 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 Saman. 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 Tölva. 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 Dagsetning. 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 Hellir. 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 Hver sem er. Hver sem er. Hver sem er. Hver sem er. Kúla. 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 Venja. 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 Þetta. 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 Lím. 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 Hósti. Hósti. Saman. Saman. Tölva. Tölva. Dagsetning. Dagsetning. Hellir. Hellir. Hver sem er. Hver sem er. Kúla. Kúla. Venja. Venja. Þetta. Þetta. Lím. Lím.